Sermon ma in ah thuzaksakna nai tuzan tek i khel ding ahih manin ah, maikal a kipanin ah khangno thukhun om bangin ah nai 7 le lang khangno hun kipan ta ding hi hang cih tua a thakin a kiphawk thaksak hi hang. Tua le tuni hong kikhawm thak khat om in ah, guest khat mete Sangsang i lawmnu in ah khutbetna tawh i muak nading in kuate hiam thei khang maw taw in ah. Thank you for coming. You can come every Saturday. We have service. If you want to come up and sing, it is open for you. Okay, thank you. Hi in ah, tuni takin ah, Lai Siangtho simkhawm nuam hang hi. In Lai Siangtho mun nih Late sung maw? Late i theihtheihsa, i zak munmun Lai Siangtho tang nih hi. Late nambat 22. Tua gel, tuni taka i sim gel ding pen Saikak a thu gen nuam hi hang. Hi in Late 22 tang 10-na. Late 22 tang 10-na. Tua en ngeingai in ah simkhawm nuam hang maw? You ready here? Sim ni maw? Ka suah tunga kipan nangma tungah kong tunga, ka nu in hong pai lai-a kipan keima Pasian na hi hi. Pasian minthang ta hen. A khatah Late sung mah maw? Late 51 tang 5-na. Late 51 tang 5-na. Ready ta hia? A khialsa mahin kei ka suak a, ka nu in a gil sungah hong pai tunga kipan a mawhsa ka hi hi. In hih Lai Siangtho gel tua thu a lungngai khawm dingin ah tuni takin ah hong zawn ing, thu ngen ni. Kong biak uh Pa Pasian, kisam na sak thute ka muk ka kam zangin ah tuni takin ah hong genkhia ta in, Jesu min siangtho suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Hih Lai Siangtho pen i theihsa hi a, kua gelh hiam cih leh David kumpipa gelh. Hi in ah, den a i sim Lai Siangtho gel pen, ka nu gil sungah ka om lai-in mawh nei ka hi hi ci, ka khial khin hi ci. A langkhat i sim leuleu tak ciang, ka nu gil sung ka om lai-in Pasian ta ka hi hi ci. A koi bang them thu mi ahi David pen, mate khatvei le Satan tai zel, khatvei le Pasian tai zel hi in ah. Tua pen lungngai zel in ah, a koi bang hi ding hiam ci ken zong a lai pawlkhat a sim in ah, koi bang a om hiam cih leh David nuntakna tung panin ah a kampau a na hihna kilang hi. David pen, David thu i theih vive hi ve, a thei lo kuamah om lo. Den mahmah in zong i theih kei khak leh zong rehearsal Pa Mung in hih lai pan a David thu hong gen hi lai maw taw. David i cih mawk pen, David in ka nu gil sungah ka om lai-in ah, bang hangin ah kei mikhial mimawh hi khin ka hiam cih hong gen thei hiam cih leh, David pen zawlta na hi ei. I za ngei hia? Zawlta na hi ci ciat David. Hi in ah David zawlta, a tangthu a thei nuamten zongin a sim ni maw, tua eng sa ci ni a, a ti se in ah a gen nawn kei ni. Zawlta hi takteh a pianpih a sanggam pa kibang uh e amau. Pa kibang, nu kibang lo. A pianpih a sanggamte in David pen na haza in na deih loin na nawlkhin in, koi panin ah nawlkhin tuak hiam cih leh, a nu in a pai lai kha thum bang a phak in ah, a nu in ah ma sungah nau khat om hi cih a sanggamte na theih tak ciang deih nawn lo hi ta, bang hang, zawl ta hi ta. Tua kipanin David Lai Siangtho hih Late sung i sim takteh David pen khatvei teh na na thum, ka pianpih ka sanggamte kiangah khualmi bang ka hi, mete. Hong simmawh uh hi, hong bawlsia uh hi, an ne leh sabuai tung khatah an hong nesak lo uh hi. A tuamah hong koih uh hi. David a haksatna thumthum a ve David zong. Tua banga David pen amah le amah hong kitheikhiat takteh bangci, mawhna pana a piang ta hi maw, ka nu gil sunga ka pai lai pakin ah mawhna neipa ka hi hi ci. David na kiphawk ahi ve. A hoih loh lam na kiphawk. Ahi zongin ah, dena leuleu a khata i sim leuleu takciang, ka nu gil sungah ka om lai-in Pasian ta ka hi hi a cih leuleu takteh, bangzah takin ah mawh mah ta se leh Pasian a nei khit, mete, a nei khit takteh, ma sungah a hoih lohna teng khempeuh Pasian in zo lua cih a man thei ahih manin ah, Pasian ta ka hi hi a ci ahi ve. Amen. Ei nuntakna lian pen David nuntakna munah hong na kilang khin hi. Tua ahih ciangin ei zong i nuntakna hih mawhna le Pasian ta hihna, tua pen kilailai, kilailai den hi ve i nuntakna. Mawhna in hong zawh luat tak ciangin hoih kisa zo ngei lo a, mete, kuamah hoih kisa ngei zo lo hang a, Pasian ta in hong zawh luat tak ciangin hoih kisa tawntung hang a, Pasian ta in hong zo lua leh khengval thei zel veve hang a, maw taw. Mawhna khialhna in hong zo lua leh i lung neuneu in tawpna ei le ei kithahlupna dong tua ciang a na tung thei hi mawk hi a. Tua in ah David nuntakna i et takteh, dena hong kigen mah David pen kikhel zel, kikhel zel. Bangzah takin ei nuntakna kisia hiam cih leh, David nuntakna in a hoih mahmahna om mah, a siat mahmahna om hi. David pen bangzah takin ah hoih a hiam, a lungsim pen Pasian a kisitsak den tawntung khat hi. Late 139, Pasian aw, ka lungsim hong en in, hong zong in, hong thei inla thuman lampi ah, a lungsim a gamtatna bek hi lo, a lungsim nangawn a ki-uksak tawntung David kumpipa hi. Pasian a na zonna, Pasian ta ahihna. Ahi zongin ah lam khat panin ah David pen a na hoih het lohna bang om hiam cih leh, leitungah kei bangin hoih lo penpen in ah ka ngaihsut ahi, mawhna lian pen in ka ngaihsut hi, mi that that lum hi mawk ahi ve. Mete, mi zi tuh, tuh bek tham lo, that lum hi lai pasal. Baih lo. Tua kanah mawhna lian om lo kha ding ahi ve. I mawhna, tua hih tualthahna kanah mete, i mi tawh mawhna kanah, tua lo hi a dang, a nengneng, mete mawhna hoih lohna, na gukna ahi zong, bangci a zu nekna ahi zong, zatepna ahi zong, tuate mete, tuate sanga mi nuntakna lak pen a lian pen kha dinga ka up mai ve ken. Tua nangawn, tua nangawn Pasian in ama ta in ah sang kik veve hi ei Pasian in. Pasian minthang ta hen. Hoihna khempeuh ah a lungsim a ki-uksak, Pasian a ki-uksak David. Siatna khempeuh ah a tawng dong a tung David mah na hi veve hi. Tua pen i nuntakna sungah tung den ahih manin, ei zong i nuntakna sungah Pasian ta hi tawntung tak ciangin ah, na sia kisa tawntung hang a, ai na, na sia kisa. Ahi zongin ah tua pen bang hun tak ciang phawk leklek ding hiam cih tua en hong gen nuam ka hi hi. A masa in ah hoihna thu tawh kisai a gen ni. Pasian ta hih tak ciang hoih mahmah sam hi hang. Ngaihbang mahmah sam hiam? Amen. Ngaihbang i kisa hia? Ngaihbang lua kisa. Hoih kisa mahmah. A hoih tuan sam lo. Aina, hoih kisa mahmah. I gamtatna hoih paktat ei le i kipaktat sim tham om veve hi. Hih tawh kisai in bang thu gen nuam ka hiam cih leh, hoihna Pasian ta a kisa mete, John a lian 3 a neu, John a lian 3 a neu lo, a John a lian 3 bup ah bang om hiam cih leh, Nicodemus le Topa Jesu kimuhna hi ve. Nicodemus i cih pen bang, Pasian Topa Jesu mu nuam lua kisa, zan a nawh sim khiankhian pa hi ve. A tangthu i theihsa, amah pen hoihna khempeuh tawh, leitung hoihna khempeuh tawh a na kidim, a zahtak, Judah mite in sia in a na koih, Pasian thuhilh gamtatna a na hoih, pilna sang zong a na nei, zong a na hau. Tua pan Topa Jesu va hopih in, zan kim laitak ah va pai khiankhian in, Sia aw, nang pen hih bangin na lamdang na bawl theih, Pasian in nang tung pan na a sep pen a mawkmawk hi lo hi. Vangliatna khat pen nang kiang panin hong pai, hong paina thu khat om hi ding hi. Va dong sim khiankhian ahi ve. Amah zong hoih kisa pian, kei zong hoih gige a, Pasian in na kei tung panin a sem lo ahi tam cih lungsim khawng a nei kha ahi tam zong thei lo hi a. Ahi hangin Pasian in na suahkik kul ding hi, khatvei na suahkik kul ding hi. Amen. Hih tawh kisai in bang gen nuam ka hiam cih leh, hoih mahmahna a kisa Nicodemus pen a suahkik masiah Topa Jesu in nang pen a hoih hi teh ci-in ciamteh ngei lo hi. Amen. Hoih mahmah, pil mahmah, siam mahmah, hau mahmah ta lehang, i suahkik, ei mite in piangthak ci-in piangthak i cih sangin suakkik mate. I suahkik masiah, i suahkik masiah a hoih Pasian ta i theih lohna. John sungah gen dan bangin gen leng Pasian ukna sungah a lut thei lo dingte i hihna. Tua tawh kisai in midik i tan theih nang, David in 20 le, den a Late 22, 10na i sim tak ciang, midik i tan theih nadingin bangzah takin hoih mah ta se lehang, Pasian kiangah i pai, i suahkik kei leh midik Pasian ta a kisuak thei lo a na hi gige. Saikak zel leng, hong zo zawzaw hangin nasia takin kihat ahi ve. Mawhna in hong zawh zel takte, hoih kisa lo zel ve, hoih i kisak lote, tun hoih i kisak lohna gen leuleu dih. Hoih i kisak lote bangzah takin kithanem hiam? Pawlpi tangthu sungah a minthang Augustine, Augustine a kici pa pen tua Africa gam, gam lian pen Algeria, mete Algeria, tua gam panin a piang hi a. Hih pa pen a nu Pasian thu um in, a pa pen thu um lo hi in, a nu in khitui tawh thu ngenngen, thu ngenngen, a tapa kikhel nading. A tapa pen Augustine pen a cidam ci ding hiam? Zawlzul mahmah, numei tawh lum kawikawi mete, pian mahmah hi in. Vak, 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 a tawpna bang piang lai hiam cih leh, zawlta nei hi lai ve. Nungak gaisak. Bangzah takin hong kikhel tak ciang Pasian hong phawk takte bang thu ngen lai hiam cih leh, Pasian aw, hong kikhel nuam, nang kiangah hong pai nuam na keng, tawmvei, hih bangin hong gamtasak lai in ci zen ahi ve pan. Lam khat pen hih pa bel bang ci ding hiam cih a ngaihsut huai. Sia kisana, sia nuam mahmah ci mai ni maw? In, sia nuam mahmah. A tawpna tua teng in Amah na langdo kik ahi ve. Koi lai pan a hong pai, hong piangthak hiam cih leh Italy gam mate, tua hi Milan i cih. Bawlung suite in thei ve ang maw Milan. Tua lai, bawlung sui en en ten ci nei maw hin. Tua lai pan a hong na piang. Piangthak. Tuate a gamah hong cia in, hong cia takteh Pasian na sem dinga, bishop sem dinga kisap takteh sem ngam lo hi ve. Sem ngam lo. Bang hang, kei ka nung thu mahmah hoih kei, ka nung thu mahmah hoih kei. Bang hang, a lai ah, mate amah a kilim gen pha deuh, numei tawh a na mawhna, zawlta neihna, tua teng thei ciang kei pen kilawm keng, kilawm keng ci den ahi ve. A hang a tawpna teh bangci, bishop hong sem ahi ve. I nuntakna, i hoih lohna teng i phawk luat takteh i sep ding teng sem ngam nawn lo hi hang ei tua pen. Tua i lian in ah koi lai ah i pai kikna hiam cih leh Late 51 a neu 5-na, ka mawh, mate, mi, na nu gil, ka nu gil sungah ka om lai-in ka mawh hi ci. Mawhna in hong phawkphawksak. Tua pen i pianthak nai lohna a paipai hi ve. Tuni-in ah Pasian thu gen ding gen ngam nai keng i cih leh bang, i mawhna, i hoih lohna va paipai, va kinganga. La sa ngam nai keng i cih leh bang ci, tua mawhna sungah i omna va kinganga, i thanemna sungah bang va kinganga hi ve. Tua in ah hong zawh luat takteh bangmah Pasian adinga na sem ngam nawn lo. Augustine in a nung thu ah a hoih lohna teng ngaihsunsun, ngaihsunsun, tua tawh om suak hi leh hih bangin ah Pasian i mizat minthanga hong om lo ding ahi ve. I hoih lohna, tua pen i hoih lohna teng khempeuh bangci, suahkikna, Nicodemus, Topa Jesu in suahkikna i neih takteh bang hi a, Pasian ta hi ta, suakkik khin i hih tak cianga tua hoih lohna lamah om nawn loin kei pen ka piancil a kipanin Pasian ta ka hi ngiat hi. David banga ci ngam ding hi ta hi ve. Amen. Pasian hoihna tungah i kingat teh, Topa Jesu sepna tungah i kingat lian takteh, i mawhna in ah nidanga dawimangpa ta hi lai-a hong i kimawhsaksakna tua tungah kinga nawn loin Topa Jesu sepna tungah i kingak takteh sem ngam. Pasian ading nungta ngam hi ta hi ve. Pasian adingin a piakhia ngam hi ta hi ve. Kicin lohna tampi tak nei veve hi ve mihingte tun. Kuan man nei, nei lo khatvei teh hih pa la khawngsa kikhawm heu Pasian aw khat mahmah ding tawh hih nu mete kibangsa a hangin ah zum thei bek ve, zum thei bek ve naw zong hong kici thei kha ding ahi ve. Ahi hang bang, tua i kicin lohnate tungah ei kinga nawn loin a kicing i suahkikna, ahi na, Pasian lamah kinga ta hi tak ciang hoih kei mah ta se leng Pasian ta ka hi zo ta hi. Tua lamah kinga i kalsuan ngamna, i kalsuan ngamna pen tua hang nei zaw gige hi. Amen. Pasian in ah a thakin ah tuni Pasian ta i hih lam hong kiphawk thaksak zaw hen la, mawh nei dawimangpa ta lam i hih lam a kilim ngat lo loin Pasian lamah i kingatna liansak zaw ni ci-in ah tuni-in ah a thakin ah hong zawn nuam ing. Thu ngen ni. Vanglian Pa Pasian, tuni-in ah kote ading nong genkhiat thu le la teng in ah ka nuam uh hi. Ka nuntakna uh ah khial kisa, mawh nei, mawhna tawh a kidim hi mah ta se leng, mihoih miphate in ah nong bawl zawh manin ka lung uh dam hi. Pa Pasian, tua nong piak nangma tapa, nangma tanu ka suahna uh tawh hangsan takin nangma dingin ah a ding ngam ding, a sem ngam dingin ah mimal kim nuntakna thupha hong pia ta in. Tuni ka hunte khempeuh nuamtakin nong zawhpih man lungdamnate kong pulak uh hi. Ka ciah nadingte uh ah hong ompih ta in ci-in Jesu min siangtho suan thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw.